He rā nui inanahi mō te marae o Waiōhau i whakatūwhera te hapū o Ngāti Patuheuheu i tō rātou wharekai hou. He whare nō te ao hou nei, ā, ka wātea ki te hapori hei whakamahi mā rātou. I haere ake a Rapaera Tāwhai ki te whakatūwheratanga, anei rā tana pūrongo. Kua tūwhera e ngā iwi te tari o te ora. He rā nui kua roa e tatarihia ana. Me pērā pea te kōrero. And ki a au, ki a au, he mīharo te kite i ngā tāngata. Kua ono ki te whitu tau ngā hapū o Ngāti Haka Patu Heuheu e kohi pūtea ana ki te whakatū i te whare nei o Te Umu Taoroa, ka mutu he miriona tāra te utu. Ko mātou i tipu ake i roto i te whare tawhito you know, o te, o konei, o te, and he roa mātou i roto i tērā whare, ana kātahi anō ka, ka tū te whare hou. Āe, he roa e tatari ana. Kua kotahi mai ko te hapori o Waiohau, otirā te iwi whānui o Tūhoe ki te whakanui i tēnei rā. He mea nui tēnei, ko nā hononga katoa, nē, ko nā hononga kei roto i a, i a Patuheuheu nā, nā Tuhaka. Nē, ā, koinei te, te koa kua tae mai mātou ki te tautoko i tēnei kaupapa. I whakapau werawera ai rātou mō te e hia tau ki, ā, hoeno, ā. Nā runa i nā āwhinatana mai a te kamupene hauhake rākau me nā, me nā ariki o nā whenua o Waiohau, ā, tae ake anō hoki ki nā āwhina mai a Te Puna Tahua, āna, kua tutuki. Haruru ana te papa, ā, nā te iwi anō te kāwanatanga i pōhiri kia tae mai rātou. Ataahua kē tēnei rangi, kai konei katoa koutou, āe, pai kē, ataahua, tino pai, me pē, āhua i usi nā mea, ina, ina, nā tohu a nā tamariki. Ko te tikanga mā te Pirimia tonu te whare e whakatuwhera engari auare ake, ka mātua i ngā uri o Waiōhau. Rāpaera Tāwhai Te Karere.